Ua li cas kuv ho tsis paub hais tias kuv tus tub tab tom koom nrog cov neeg ntawm no no? Vim li cas koj thiaj li nyob rau ntawm no? Mloog kuv hais kom meej na. Kuv tsuas muaj tib tug tub a na li no nkaus xwb. Raws li ntawm no, puas nkag siab? Li cas no? Tus thawj tswj hwm yog koj niam los? Qhov tseeb a na li yog thawj coj tus tub. Tseeb tiag li ntawd los? Koj tsis yog thawj tswj hwm tus tub, koj dag kuv. Koj dag kuv dab tsi no? Kuv twb tsis tau hais tias kuv yog thawj tswj hwm tus tub no ne. Txhua yam koj pheej los nug kuv li ub li no, ces kuv tsuas ua li koj hais xwb. Tseeb li tiag, a na li yeej yog nws tus tub tiag li. Yeej yog li ntawd los? A na li, thov txim koj ntau thiab, txhob xav li cas rau kuv. Zam txim rau kuv. Zam txim rau koj no los? Ib tug neeg zoo li koj, tsuas yog ntshaw nyiaj xwb, nyiaj txiag yuav tsis tau kev hlub. Meej Vaj, nws tau rau peb lawm. Thawj tswj hwm, koj txhob xav li cas ntau thiab, kuv yog a na li tus hluas nkauj, twb yuav yog koj tus nyab sai no lawm. Koj puas paub li ntawd no? A na li, txhob sib chim rau kuv lawm mas na. Wb txoj kev hlub yog tag dhau los koj txawm yuav muab tso pov tseg li los? Txij no mus kuv mam li hlub hlub koj ib leeg xwb os ne los? Tsis txhob ua txuj los hais li ko rau kuv lawm. Ntawm kuv tsuas xav tau ib tug poj niam kom muaj lub siab hlub tiag xwb. Zoo li neb ob tug ntawm ko twb yuav mus sib yuav lawm sub no tsis yog los? Kuv tsuas lam dag nws xwb, qhov tseeb kuv yeej hlub koj heev na. Ntsa Iab, koj puas paub hais tias koj hais li ko tab tom yog hais lus saib tsis taus kuv li no? Hais li ko no kuv los kuj yog neeg thiab na. Yog neeg no los? Niag ntsej muag dag. Tau lawm, tsis tau mam li ko. Nyob rau ntawm kuv yeej tsis xav tau ib tug neeg zoo li ko los ua rau kuv tus nyab li. Koj paub hais tias kuv yog ib tug neeg xav tau ib tug neeg kom zoo xwb. Kuv tus tub a na li los nws yeej tsis xav tau tus poj niam zoo li ko. Tau tso, yuav luag tsis nco qab lawm. Neb ob tug ntawm ko, txij no mus neb ob tug ntawm ko tsis tau tuaj ntxiv lawm na. Nyob rau hauv peb lub tuam txhab no, tsis xav tau cov neeg tau xav li ko tuaj hauj lwm ntxiv lawm. Puas nkag siab li ntawd no? Zam txim rau wb mas thawj tswj hwm. Thov txim mas thawj tswj hwm. Tswj hwm. Kab mob sib kis chaw mos los yog kab mob sib kis ntawm kev sib hlub, kev ua nkauj ua nraug. Muab koj lub sij hawm los mloog kuv zaj clip video ntawm no ib pliag tom ntej no, koj yuav paub vib thim los kho koj tus kab mob kom zoo tus qab nrho. Cov kab mob sib kis uas yog nai thej nai thiam hos kaij xws li xwb las loos qhaws. Cov kab mob no yog ib co kab mob uas sib kis tau yooj yim tshaj plaws li. Tab sis thaum koj kis tau los lawm nws yog ib co kab mob uas kho nyuaj kawg nkaus li. Yog hais tias koj tsis paub tus puab tshuaj yuav los tua tau cov kab mob no tuag kom tag, ces koj yuav kho tsis muaj hnub zoo tus qab li. Cov kab mob no yuav muaj tus kas xws li lub sij hawm thaum koj mus tso zis yuav hnov mob mob kub kub ntsis ntsis rau ntawm koj qhov chaw mos, thiab yuav muaj ib co kua dej kua paug nyeem nyeem uas yog xim dawb xim daj xim ntsuab tshwm los mus. Yuav muaj ib co pob liab vog yuav hnov txob txob khaus khaus rau ntawm koj qhov chaw mos, thiab yuav muaj ib co pob txawj loj hlob los sis txawj hlav zoo yam li ib qaib. Yuav muaj cov pob hlwv dej yuav rau nqaij qawj thiab nqaij tawg pleb rau ntawm koj tej chaw mos los sis ntawm chaw tawm rooj, ntawm qhov ncauj qhov ntswg, dej ncauj, ntawm tus nplaig thiab ntawm caj dab, thiab rau ntawm koj tej nkhib tes khib taw los yog rau ntawm tej qhov chaw tais tais. Tsis tas li ntawd xwb, yuav rau koj hnov leeg nruj nruj, chua chua leeg, kub kub xib tes xib taw, nqaij lais lais, yuav rau koj hnov cuag li hmob qaib nkag nkag, mob ib teg ib teg cuag li koob nkaug los sis cuag li qaib thom, thiab yuav rau koj mob mob pob txha, mob duav, mob plab mog, thiab yuav rau koj plab mog nruj nruj, yuav mob koj ob txoj leeg hauv qab noob qes nce saum koj plab mog, thiab yuav mob raws koj ob txoj leeg saum xwm qwb nce saum koj taub hau. Yog hais tias koj yog tus poj niam, yuav rau koj coj khaub ncaws dawb loj loj, coj khaub ncaws tsw ntxhiab tsw phem, coj khaub ncaws tsis zoo nkauj, uas yog muaj ntshav tuag ntshav khov tawm los mus ua ib thooj ib thooj, yuav hnov txob txob khaus khaus rau ntawm koj qhov chaw mos, yuav rau koj lub tsev me nyuam poob qis thiab tsev me nyuam ab xej. Yog hais tias koj los sis leej twg uas muaj tus kab mob zoo li ib yam kuv hais no, uas mob tau ntau lub xyoo, siv ntau yam tshuaj thiab kho ntau qhov chaw lawm tsis zoo, yog hais tias koj tsis tau los siv peb tus kuab tshuaj no, txhob tau tag kev cia siab hais tias hauv lub ntiaj teb no yuav tsis muaj tus kuab tshuaj yuav los pab tau koj. Peb cov tshuaj ntawm no cov xib hwb lawv yuav muab peb yam tshuaj coj los sib xyaw ua ke, coj mus tua cov kab mob hauv koj nrog cev kom tuag kom tag, yuav mus ntxuav koj cov kua dej kua paug, cov pob cov qog, cov kab mob hauv koj nrog cev tawm mus kom tag, thiab yuav mus pab koj tus ntshav dawb kom muaj zog, yuav los mus xab nrov koj tej qhov nqaij tau nqaij lwj, tej qhov nqaij uas tsis zoo nkauj kom rov qab hlav los zoo nkauj li qub tuaj. Yog li ntawd peb cov tshuaj no yuav los pab tau cov kab mob no kom zoo tus qab nrho. Ntawm no kuv yog A Nav Lim nyob rau nab qhov Vees Cas, muaj dab tsi tib toj los sis pw xav tuaj rau kuv tus npawb ntawm no tau. Thaum kawg no thov ua tsaug rau nej cov twb tau pab txhawb nqa peb dhau los lawm, thiab peb los zoo siab kawg nkaus li uas peb tau pab nej cov mob zoo tus qab tag lawm. Cov tshuaj mas siv tau zoo tiag tiag na, cov khaub ncaws dawb ces nws tu los. Koj cov tshuaj kuv siv zoo yam tam sim no xwb ces kuj zoo kawg li os. Kuv siv twb zoo, cov tshuaj kuv siv nws tsis tau tag tab sis mas Nws twb zoo tu qab los. Zoo thiab tij laug, zoo thiab. Tij laug, tag kis no kuv hnov tau yog ua koj siab tshaj plaws li, ua koj tsaug ntau ntau. Kuv tus mob twb zoo es ua koj tsaug na. Twb yog muaj koj es kuv ho tus mob haib zoo tij, ua koj tsaug ntau ntau.